Lagadishi Brain, yo, semper aktivo. Mi ta kontentu ku bo a tuma e invitashon bo mesa pa papia un tiki riba bo album nobo nan ku ta bai sali, pasobra komo ta bai tin dos. Ke men Ja, dos. pa wak esei going on. Anto, promé ku tur kos, mi ke pa abo splika nos un tiki kon kos ta bayendo, kon kiko bo ta, kon e eksperensia ta trahando e albums nan ta ku tur esei. Splika nos esei un tiki. Ok, na promé lugá, bon nochi. Danki atrobe pa invitá mi pa nos kombersá un tiki. Ke mi ta bisa bo? Ma Lagadishi Brain a kaba di pasa den un evolushon chikitu. Like un evolution phase. Dus m'a stop di traha muzik un tiki live i m'a bai back den studio manera tur hende ta ripará. Anto esei a duna mi mas chance di hasi hopi mas kos i hopi mas lihé tambe. Dus p'esei e albumnan ta sali mas lihé awor. I esei a duna mi manera m'a kambia mi richting un rato djis pa mi por konsentrá riba djis saka album i traha mas muzik posibel. I hopi hende ta bisa mi mi por tin un problema chikitu pasobra mi ta tuma hopi oras kiden, mi ta skonde kiden, orasnan ta pasa mi voorbij, mi no ta sali di kiden, no. Anto no, kosnan asina, no. Mi ta kòrda bia pasá ku nos a papia ta bisa 2 aña i mei pasá. Nos a hasi un entrevista, mi ta invitá tur hende pa check esei tambe, unda ku nos a bai un tiki mas profundo riba, ja, bo produkshon mes, ki tipo di material bo ta usa, ki sound bo ta kreando. Bo por bisa nos ku awor ku e sound ta diferente, kiko ta diferente, bo a bisa ku bia pasá? Ok, loke ta diferente awor aki, e úniko kambionan ku tin, ta ku mi tin mas samples, mas zonido, mas mi no ta limitá mas na e kuater biaha seis bara. Dus mi no ta limitá mas di esei. Dus mi por hasi mi kosnan mas largu, mas mi por add mas kosnan aden, mi por hasi hopi kos. E úniko kos ku keda meskos ta e bass ku mi ta usa, e baho i e piano. Eseinan a keda meskos, dus mi ta usa e mesun machine p'esei ainda. Dus e zonido nei. I lokual ta mi stem tambe ku mi ta usa effectnan riba e stem ku tur esei a keda meskos. Ta djis ku mi ta usando mas samples awor. Antes mi mester a hasi full un trayektoria pa mi por pone e samplesnan den e machinenan. Dus pa mi por a usa nan. Dus samples as in e breaknan, bo sa e percussion breaks ku tur esei, mi awor ta un tiki mas fásil. Awor ta un tiki mas fásil. I mi ta purba laga e zona mas mihó posibel awor tambe. Antes mi no ta tin esei muchu, pasobra dor ku ta live, no? Dor ku ta live, bo sa e live ta otro. Pero den studio bo por ègt fine tune, anto bo sa hasi kos zona mas bunita posibel, no? Esei, meskos ku bo a kla bisa awor, bo a bisa bo ta sinta mas oranan den studio, pero den e sonido ami ya ku ta skucha varios di bo produkshonnan ta ripará si ku e ta e sound mes manera bo ta bisa e fine tuning ta birando hopi bon. Dus e ta mixed echt very nice, bo ta wak bo ta e ta clean, e ta sound mas un tiki mas clean den mi orea. Sí, esei ta e doel, no? Yes. Dus e studio session, e oranan ku bo ta pone den, e tin un otro bon, bo bisa, konsekuensia di esei tambe, no? Sí. Right? Esei mi Dus, ta hopi mas, kon mi splika bo, mi ta hopi mas orguyoso di e albumnan aki ku ta bai sali, pasobra mi di m'a ègt tuma tempu. Bo sa, tuma tempu ku nan. I esunnan ku m'a hasi live, e ta ègt, e ta djis live. Dus e ta manera loke bo ta skucha kinan ta loke bo ta skucha ora mi ta toka live. Esei ta full un otro ball game manera nan ta bisa. Live ta full un otro kos. Dus tin feedback den wega, tin yen kos ku ta pasa live ku den studio ta hopi mas kontrolá, no? Juist. Konta nos un tiki di e dos álbumnan ku ta bai sali. Kon e na yega na otro? Kiko ba, ki tipo di, ban bisa tekstonan mi ta kere relatá na e álbumsnan? Kon yama nan? Ban kuminsá ku esei. Ban kuminsá ku e nòmbernan. Ok, e álbum number 20 ku ta bai sali promé, dus e ta 20 ku álbum 21. E 20 su nòmber ta, kon e 20 su nòmber ta atrobe? Mi tin asina hopi, mi tin asina hopi. Algo di subculture, ma wat? 20 ta subcultura. Subcultura, correcto. Subcultura y álbum, y álbum 21 ta, ki álbum 21 ta atrobe? Isla Bruhá. Isla Bruhá. Anto, e álbum Subcultura tin 17 kantika riba dje. Esaki ta e promé álbum ku mama puso 17 kantika. No tin un otro álbum ku tin tantu kantika riba dje. Mas hopi ku mi por yega ta 12 kantika. I esaki ta un ku mi a puso 17 kantika. Mi a traha e kantikanan a por ta den un luna. Mi a hasi tur e kantikanan. Anto mi e idea tabata ta pa mi por pone e álbum promé. Mi a haña un par di, sorry, kontratiempo. I den, durante e kontratiempo ei, mi a saka un álbum mas den un siman. Dus riba un djaluna mi a kuminsá skibi i djabièrnè mi a release e álbum pa e hendenan kuminsá traha e kosnan ku nan mester traha pa nan. Dus e e e trahamentu di muzik no ta stòp, manera bo splika e no ta stòp. Mi ta haña, e ta algu ku mi ta gusta hasi, si ta pa mi ta esei so mi ta hasi. E ta Mi sa, mi ta gusta hasi ku e. Di otro manera di splika. Sí, no, esei, esei, esei te, no? Relatá na e, e kos ku ta hasi Laga Dishi Brin, Laga Dishi Brin tambe no ta solo, pa mi no solamente e sound, e bass ku tur esei, pero e tekstonan, no? E, e temanan ku bo ta trese dilanti. Splika nos un tiki di sub, sub, subkultura, ki, ki, ki tipo di gevoel bo ta trese pa dilanti pa nos aki? Ban, ok. Mi tin un kantika yama Pone Fin, Pone Fin. Mi tin un kantika ku yama Libertat. Tin un kantika ku yama Mustrami. Dus ya bo ta wak nan diferente tema, no? Subkultura, un ku ta yama Plaka No Ta Yega Mas. Tin un ku yama Brainwash. Finnan di tempu, un ku ta bai spesialmente pa e muchanan di beach ku yama Koral. Unda mi ta splika ku muchanan no ta bai lamá mas, muchanan no ta kore ola mas, manera antes, manera di tempu ku ami a bin tur mucha ta na lamá, mare awor aki lamánan ta bashí. Entonces mi ta kanta kosnan di mi eksperensianan, tin bia kosnan di mi, tin bia kosnan ku mi ta eksperensiá rònt. Mane mane kiko hende ta papia riba kaya. Dus e e e e e basic a keda meskos di kiko mi ta gusta. Pero mi ta keda haña mas des tur dia algo ta pasa, anto mi ta mi ta feed di tur kos ku ta pasa, anto tur kos ku mi ta eksperensia di eksperensiando. I asina mi ta keda traha mi lyricsnan. Asina. Ja, ja, juist. Dus por ta esnan ku ku no konosé bo komo artista ainda, awor awor ku nan ta bai skucha e dos álbumsnan aki, pa pa mi ta bisa e letranan ta hopi bo por bisa identifiká nan mes ku kiko ta pasando aktualmente, sea den Aruba, e kultura, e hendenan, komunidat, right? Dus hopi bia esei bo ta papia di dje den bo manera, right? Den mi style, si. Sa, si, no? Yes. Esei ta e único, esei ta e único manera pa hasié, no? Den bo style. Esei ta hopi, esei ta, esei ta hopi nice, esei ta hopi nice pa skucha. Dus, Subcultura i e otro ta? E otro álbum? Isla Bruhá. Isla Bruhá. Ki bo por konta nos di Isla Bruhá? Pasobra mi mes ta parti di e isla komo komunidat mi ta sinti mi mes sinti ku bruha si e laatste tempunan aki hom. Pero por ta abo ku tin mas kontenido riba esei. No, e kantika riba su mes yama endo endo endogamia. Awo endogamia, ami ta bisa den e kantika endogamia. Esei ta inbreeding. Mi ta kanta di inbreeding. E inbreeding ku a pasa na Aruba e ultimo 500 añanan aki. Dus esei ta soort di tópikonan ku mi ta toka, no? Inbreeding. Um, mi tin un mas um, ku ta bisa tur hende pa nos, pa nos uni. Dus un, un pais dividí no por yega yun kaminda. Dus kosnan asina. Um, e, e, riba e album 21 sí, mi, mi tin shete kantika. M'a disidí, bo sa, mi ta beliz aquel asina manera ke ta. Um, dus pa nan sali tur dos huntu. I den e dianan ke pasa m'a traha tres kantika mas i m'a haña chans pa pone riba e album, pero mi a bisa no, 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 esei ta bin pa un otro album, mi ta wara sin pasenshi. Yes. Dus esei ta e, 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 abo ta, manera bo ta bisa, awor ku bo ta mas den studio, bo ta, bo ta eksperensiá ku bo ta sakando mas, bo ta trahando mas um, kantika tambe, e eksperensia ei? Hopi, hopi mas. Sí, right? Sí, sí. Hopi mas kantika, anto mi ta haña chèns pa pa pone extra stem riba dje, mi ta pone, mi por pone layers di stem, mi por pone, bo ta, e ta mas, mi ta, mi no ta limitá mas na e e live, no? Yes. So na live ta ta sierto kos bo por hasi i te nan bo por yega, no? Dus bo por hasi mucho kos mas ku loke tin. Um, solamente si bo buska mas hende i mi, e pensamentu di mi tabata ta pa mi hasi mi so. Dus um, awor ki ta un tiki mas, ya, mas uh, unlimited, nan ta bisa. Yes, Dus mi yes. ta, Ke men, ke men eigenlijk, awor ku bo tin do, e dos albumnan ke men semper nos ta wak nan riba YouTube, bo ta drop nan, bo ta share nan riba tur e kanalnan ku bo tin uh, e for, Um, no, eh, mi, no? mi, mi ta mande, mi ta mande pa mi distributors nan. Um, anto do nan ta ori pone pa mi riba Spotify, riba Oké. nan ta 30 stores online. Dus Dus riba mi album Spotify nos ta hayele una mas? Spotify, iTunes, um, Deezer, um, nan ta hopi, nan ta, nan ta, nan ta hopi. I bo ta haña tambe riba, riba, riba YouTube. I riba YouTube e ta por nada, pero um, no riba mi page, pero e page ku nan a traha pa mi. Dus e ta un Lagadishi Brain Topic page. En nan bo ta haña mi albumnan mes. Dus no ami ta, bo ta wak mi ta hasi live, pero djis e albumnan so. Dus e ta un kolekshon di um, e, e weekend ki, si, si tur kos ta bon e weekend ki e album ta sali, e dos albumnan. Anto e ta bai bira ora e 21 album. Awor ke mi ta na 19. Porque dos albumnan aki. E record ta keda subi, ta keda subi bai ariba. E, increíbel. Nada, nada Yeah. visual bia aki, algo di un video of ki, kiko mas nos por expect banda di e, e Bo sa, album mi ta drop lo, mes. mi ta loko pa hasi videonan. Bo sa, mi ta loko pa hasi videonan. Mi tin, mi tin un, mi tin un sobrino ku ta, ku ta, ku por yuda mi kesei, pero ora e tin muy menos trabou, e tambe ta hopi druk. Um, pero mi ta loko pa hasi, hasi un cinco, seis video mes. Kon, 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 mene si, bo ta, si, si abo komo, laga di, ki kon abo ta imagina un, un, unda abo lo ke traha un videoclip? Kon bo videoclip, so misma wak, um, dos aña pasa ora pa drop un par di visuals nan bo ta ta hopi di naturalesa. Ki, kiko, kiko ta, awor ki si bo tin dos álbumnan, unda bo lo mene saka e videoclip? What, what's the best place? Um, depende e kantika, Ja, right? vanzelf. Depende di kiko mi ta kantando. Anto, ami ta gusta nature. Um, bo no ta haña mi mucho den e banda, um, banda di pa zuid di Aruba. Mi ta mas tanto den banda di pa nort di Aruba. Dus nature pa mi ta unda mi mester ta. Banda di lamá, kuriendo ola, esei pa mi ta tur kos. Otro ora mi ta mas den stad, pasobra bo sa bo tin bo trabou, bo tin bo konan, pero mi ta purba sali afó di esei mas hopi posibel. Dus mi clipnan sigur mi ta den nature i si mi ta kantando di algo mane ku mi mester ta den stad of algo mi lo mi lo hasi esei, mi lo hasi esei vanself. Pero um, sí, esei mi ke hasi, mi ta loko pa hasi esei, loko. Alright, no, esei ta, esei, esei ta nice pa, pa, pa sa, no, pasobra ta tin un creativo e, e fonan ku kier traha ku alaga dishi brain, no, ku por haya e konekshonnan ei ku a por yega na algo tòg pa krea algo. Dus, si bo ta papia di nature un bia mas mi ta kòrda bia pasá bo bisa bèrdat nature ta hopi ta inspirativo, esei ta e parti di inspirashon ku ta ta yega na e kontenido ku pa medio di e tekstonan. Ki kiko mas banda di nature ta sierto kosnan ku ta inspirá bo hopi pa por. pa skibi òf skibi bo tekstonan? Dolor. Dolor. Esei ta un di e konan m'a siña den tur e skibimentu di letranan aki ku ora mi ta pasando den dolor, mi ta bai un kaminda den mi sistema unda mi ta brasa e dolor, anto mi por kuminsá saka Presus, mi ta saka kantikanan tras di kantika tras di kantika a base di e dolor ku mi tin. Anto ora mi ta den nature e ta sali mas lihé. Bo sa? Juist. Pero esei ta un parti, e ta, e ta hopi dolor, hopi dolor, hopi stress, hopi bo no ta contento cu e con e cos ta bay, no mane. Bo ke cambia tur cos, bo kier di nan tur cos ta bin, no? Des di e unhappiness, I guess. I don't know. Hopi No, e dolor, ta. hopi dolor. No, e ta, e ta, e ta, mi ta sinti den e, e letranan hopi, hopi kos ta, ta, ta aktual, kosnan ku nos ta wak aktualmente pasa, osea kosnan ku mester kambia. Por ta nos komo sosiedat por pensa mas riba, tiki riba dje. Bo ta, bo ta inspirá nos, bo no kere. Pero tin sierto tekstonan ku ta hopi, komo ta bisa, ta konfrontá nos mes ku realidat, no? Kon, ki tipo di reakshon abo sa haya, positivo, negativo, riba e tipo di kosnan aki? Kon, kon bo ta eksperensiá esei? Leu a leu mi ta bin haña hende ta bin bisa mi ku su nan a kabi dal di mi muzik, anto nan ta manda nan no por kere. Right? Nan no por kere ki nan ta skuchando. Leu a leu. Pero bo no ta haña hopi hende si, pasobra na Aruba hopi hende ta, bo no bisa mente será, un manera di splika. Anto nan ta preferá skucha muzik di Batisanka, sorry palabra. Anto ami ami no tin nan. Ami ta mi ta den otro tereno, vamos pone asina. Dus dus bo por bisa ku bo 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 persona mes ta un hende spiritual of no? Bo ta un hende spiritual ku ta bai of kon abo ta ekspres'é of kon abo ta wak? No, no, spiritual no per se, no. Mi, ami ta haña esei un, djis un, un, un nomber ku muchanan ta usa awendia pa bisa ku ami no sa ki pa splika, pero pa mi mi no ta, no, pa mi mi no ta spiritual. Mi ta djis ken mi ta. Awor si un hende ta haña mi esei spiritual, Kon nan ta pens'é of kon nan ta wak e, esei ta great, pero ami mes anto no ta wak mi mes mari un hende spiritual. Mi no ta wòri muchu ku religion, bijvoorbeeld. Mi ta mi ta mi ta tene mi mes atras un tiki di tur e kosnan, pasobra tin hopi brainwash den tur e kosnan. Dus esei ta un tópiko un tiki mas Maar nos mester bai un tiki mas diep riba dje, pasobra mi no ta ora mi papia mi mi palabra no ta kuadra ku tur hende nan realidat, no? Dus e ta e ta bira un tiki fastioso. Esei. Sí, pero tòg tòg bo ta haya hendenan ta skuchando bo konan, dus tin tin sierto hendenan ku sí ta wak e e manera ku bo ta splika kon e sosiedat ta hinká den otro, sí nan ta sinti esei, nan ta na na kon kon e reakshon t'ei, dus bo ta haya reakshon bèk, no? Bo ta haya feedback, mi ta imaginá di hende nan ta bisa, hey, you know, Sí, kantika ei ta pero strong. pero hopi hende no kier hopi hende no kier touch e kos, sí. Hopi hende ta wak, nan ta haña great, pero tur hende ta keda ketu, nan no kier touch touch laga di su brain. Pasobra si nan touch laga di su brain, hopi di nan no tin trabou mas òf hopi di nan no por kome mas. P'esei mi p'esei mi no por haña hende pa bin join i traha kantika pa nos kolaborá pasobra si nan hasi ku mi por ta mañan nan no nan no por nan no por kome mas. Dus dus Esei eigenlijk ami asina diep e koki ta, no? Asina ami ta wak si, si. Juist, Mi juist, ta spera juist. tur hende por wak e kos ki i komprondé mi tambe. Si no, ami ami ta sinti kua si bo ta si bo ta promove kultura, you know, bo mester promove kiko hende, kiko e kultura ta, kultura ta kambia, hendenan mag ta ekspresá nan mes. Ami ta kere tin mas tantu ku ekspresá bo mes, right? Bo ta sinti esei ku bo ku hopi hende ta keda keto. So nan no tin durf di bisa kon e kos ta. Asina mes. Tur hende ta, nan ta preferá keda keto. Ja, ja, ja. I esei, esei ta kiko mi ta haya personalmente, mi ta haya hopi great di bo komo persona, komo e laga dishi bren, bo ta ègt tell it how it is. You know, anto Sí. bo ta, bo I ta tur un di esei, e i tur tikinan. esei por, tur esei por ta kousando mi kosnan karo, no? Mane e ta, e ta pone ku yu hende, wanda mi ta, mane yu hende no ke touch ku e ko, pasobra un hende tin ku hasié, no? Si yu hende no ta bai hasié, ya, mi ta bai hasié. Pero un hende tin ku hasié, no? Tanto, ya. I am, Pero am, e ta, e ta, am, e ta, aha. Músika, músika ta músika, you know, e ta músika, you know. Bo tin ku ekspresá, músika a bin for di, si nos wak bèk, si nos bai den tempunan, den tempu di tambú, esklabitut, ta mus ta pa pa medio di músika nan ta ta papia, you know. Dus e ta mesun kos. Anto, jammer si ku awendia nos nos sosiedat ta hopi tin miedo di tabú òf sierto tópikonan, sierto, siendo ku nos ta bezig ta eksperensiando hopi kos ku por ta mihó, right? Asina e ta, no? E ta e ta un tiki fastioso. Awe mes mi ta mi ta bezig ta hañando hende ta manera pa prome bia nan ta skucha mi muzik i mi ta ku splika nan bo sa sierto konan i e ta mane e ta great pa haña hende sa new followers new listeners pasobra e ta ta hopi tempu no mi tin hopi tempu ta hasi ele anto e prome ban bisa e prome sinku añanan ku a pasa ta ta burla so tabata tin Burla, burla, mane burla. Despues na, despues Covid a bin, hende no kuminsá tuma mi na serio. E ku a bira serio. Despues mi a kanta e kantika di e dede, e kos a bira hopi serio. Anto el a bira un joke, pero hende a kuminsá wak, ok, e hòmber ki ta bisando algu akinan. Si ta si ta historia di laga dishi. Prome nan a kuminsá hari, awor nan tuma na serio. No, no, esei, entonces esei ta nice, mene, mene bo ta bisa den tur e temporada ei komo experiencia bai bek na e kuminsamiento di Laga Dishi Bren pa awo hopi, awo bo ta bisando bo ta hopi mas den studio. Mene kon, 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 kon e evolushon ei a bai, kon, kon ba, ba, kon ba experiencia e, e e e ruta ei, you know? El a kuminsá ku un par di un par di mashin a kuminsá bai òf. Mama a kumpra mashin nobo i el a kuminsá pasa den mi kabes ku mi ke hasi mas kos. Mi a kuminsá haña feeling ku bo sa a yega tempu pasobra mi ke hasi mas kos. Mi no ke keda hasi reggae so, mi ke bai bèk na tur kos ku mi tabata hasi semper. Anto poko poko mi haña un par di accident, mi a kima un televishon, mi a kima un mixer, mi a kima computer, mi a kima, mi a kima mi a hera kima e studio. Anto mi a haña mi mes ku ok bon mi mester bai buska kosnan nobo, anto mi a kuminsá invest atrobe i mi a buska dus Tur kos ku mi por a haña, des mixer nobo, micnan nobo, computer nobo, machine nobo. Dus mi bai purba bai bek den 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 computer, pasobra mi a hasi computer pa mas ku diesdos aña largu kaba. Mi dus mi tabata sa kaba kon pa traha ke appnan, kon pa mix down, kon pa hasi tur kos kaba. Dus mi a djis yega, mi a hasi manera un par di ban bisa un par di refresh tutorials, bap bap. Pa mi por get back into the new apps, pasobra e appnan antes no tabata meskos ku esnan awor. Dus once mi haña e refresh courses mi ta kla pa kuminsá. I el a bai hopi lihé. Den den kuater luna di tempu mi a saka dos album kaba i dos, dus kuater album den kuater luna di tempu. Dus un, ban bisa un album pa luna. Wow, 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 wow. Dus ja, e ta, e ta, e ta algo ku bo ta bisa, e no ta algo ku, ku, ku ban bisa bo, bo por biba di dje, right? Produkshon, music production na Aruba, bo por biba di dje, bo ta sinti, bo por ta kere, bo por. No, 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 no. Pa abo, pa abo biba di, di, di muziek na Aruba, bo mester tin gobierno di Aruba para bo tras. Ja, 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 Esa ja. ta e único manera. Of bo mester tin mane un, ya, ami nunca. Den tur mi añanan di muziek, ami semper a invest den mi muziek. Ami invest den mi machine, ami invest den tur cos. Dus nunca un hende por bin bisa mi kico ta kico, pasobra ami mes a invest. E unico manera cu bo por traha seng na Aruba, y bo mes anto si bo bay bo toca fiesta nan. Y si bo tin merch, si bo tin merch, bo tin bo merch, asina bo por traha seng na Aruba, pero riba muziek mes per se, bo no por echt traha seng mas manera antes. Pasobra nan Spotify na aki no ta duna bo bo seng manera mester ta. Y ni YouTube, y un di hende ni. Dus e ta toch e ta djis pa hende scucha bo, pero pa nan bin toca wak bo live. Live ta unda bo por traha bo seng. Dus bo ta traha bo seng, bo ta traha, bo ta cobra hende pa drenta, ban bisa, bo tin bo patch nan, bo T-shirts nan. Anto asina bo por traha bo seng. Esey ta e unico manera na Aruba awor aki cu bo por traha seng. Of si bo tin gobierno dribo para bo tras, anto nan ta regel fiesta nan pa bo toca ki con ya. Ki ta e laatste dia cu abo mi a bay live, haci un live session? Ki ta e laatste momento cu bo a haci? Olo, aña pasa mi toca live ultimo bia. Segun mi, aña pasa te aña aki? No, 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 aña pasa mi toca un amigo di mi su cas na Balashi. Y nos tin un par di amigo na, dus festa, festa di famia. Anto nan mi bay basta un tiki muziek pa mucha nan. Sea, na, mi ta tin un aña ta primiti guy ki bisa, "Hey, mi ta toca pa bo fiesta, no worry, mi toca pa." Anto asina, el a bay, mi ta mi No, bay. No, no cu bo no ta willing, bo ta willing pa bay live, right? So, cualkier momento cu hende bisa, "Hey, Laga Dishi Brain is on." Laga Dishi Mi ta, Brain mi ta tay. yega, mi ta yega cu mi speaker nan, mi huma, e huma, e luz nan, e On. yega anto pasa, no ta asina On. el a bay semper. On. Pero, bueno, ja, bon ta haña hopi hende si ta un par di hende, no? Par di hende. No ta tur hende ta lantá, no? Bo sa? No ta Dus tur, no ta Eri, tur hende ta e ora lantá. ei ba spera hopi pronto nos por wak un session live atrobe. Pa asina por scucha un tiki mas di e vibe, no? E vibe live. Esey ami bay un session live di bo, anto e vibe ta nice. It's chill, di naturalesa, whatever, e ta crea un bon vibe pa chill riba dje. Vooral e dub, no? E con ta bisa, e low frequencies nan, e ta cu E speaker bass nan, nan. You know? Ok, dus bo tin un invitacion pa hende nan pa unda nan por haya bo a cantica nan atrobe, explica nan kico ta promocion cu ta bay ta rond dje. Pa esnan cu ta rond di mi constant of hende nan cu ta manera cu ta echt follow me, no ta punto, dus no ta echt hopi hopi cu mi den muziek. Nan ta in primicia constant. Dus mi ta manda album, sim, prome cu el a sali mes, mi ta manda pa nan, "Hey, scucha," nan nan ta hoor su, nan ta bira loco. Dus esey mi ta hasi caba pa hende nan rond di mi, pero pa esnan cu no ta asina cerca, cu tin cu warda un rato, por bay riba YouTube, manera mi a explica, riba mi topic page di Laga Dishi Brain, y bo por haña riba Spotify, iTunes, Deezer, nan ta mucho, mucho, mucho lugar pa, segun mi hasta Amazon, Amazon Music tambe, nan ta hopi, e ta un lista mas largo mes di stores. Y e ta mas cu e ta tur countries na mundo tambe por hañ'ele. Dus e ta worldwide, worldwide. Y yeah, pa tur hende bay check it out ora sali, check it out. Esey ta Subcultura y Y Isla Bruha. Isla Bruha is coming, dus si, boso nan bay check it out. Ke agradeci bo pa e momento cortico aki, cu bo a tuma e invitacion. No problem, no Ta bay problem. shoot it online as soon as possible, atrobe. Prome cu e album sali, cu mi